pus thiab ntag tab sis lub cev soob dua. Nraud xwb. Tso plhuav. Ua yus, ua yus. Nqa ib teg, ua yus. Nqa Ntaj Laim ib teg, Ntaj Laim kuj, ua yus. Ntaj Laim kwv ib teg thiab lauj. Ib leeg ib teg, pauj ntoo li no es tau kav kawg li. Ib leeg kwv ib teg. Heev tiag tiag li ob tug no. Txeej ib yam nkaus, sib pauj nroo. Ntaj Laim xub mag na. Ntaj Laim xub mag ib teg tab sis mas Ntaj Laim kuj pauj ib teg ua nws. Txawj tas. Ntaj Laim mag ib teg, Ntaj Laim kuj xa tus pem ib teg thiab. Heev tiag tiag li. Tus nyuj no yog ib tug nrau zoo tiag tiag nyob lub zos no. Tsis laib thiab, twb tsis ncaj kuv, thaij tav thaij paj twg xwb no kuv. Tab sis mas tus nrad nqa li ntse thiab yog kiag ntawd, ho puas kub thiab ntag yog. Ib teg nyob puag saum kub saud na. Nqa puag saum, ntsia mas nqa saum kub. Tus no mag raug ze no yom. Qhov tais li. Tsis pom qhov raug li tab sis mas kwv kiag qhov puag kub na. Qhov puag kub lawm nws muab tais lawm tsis pom lawm na. Ub, kiag ntawd, xub qwb kiag ntawd ne. Xub qwb no yom. Kiag ntawm xub qwb no kiag na. Tas thiab. Kub lam ntev raug ze kawg. Ib txawj kawg nkaus, thawj kub yeej lo nkaus tus nrad thiab. Tus nrad lub keb mav tau ib teg thiab. Ib yam nkaus xwb ob tug no.